Hei, Olle on siin ja oma Q&A videos ma palusin märku anda kommentaariumites, kui te sooviksite sükest mälestuste raja tüüpi videot näha, siis täpsemalt Aadust, kuidas ta ellu äratati peale 2,5 aastat seismist, kuidas ta pulmas käis ja kuidas ta kohe peale pulmi siis maha suri. Kui sulle tundub, et tänane video on natukene teistmoodi välimusega, see on sellepärast, et oma Q&A videos ma mainisin, et tahaks nagu paremat kaamerat ka kunagi. Nii et Rasmus oli lahke ja laenas mulle oma kaamerat ja tema kaamera sett on kuskil mingisugune 600 euri väärt, nii et vaatame, mis see siis suudab teha. Kui me abikaasaga kihlusime 2021. aasta alguses, siis hakkasime kohe ka pulmi planeerima ja leidsime, et üks sobivamaid päevi see aasta siis näiteks on jaanipäev, sest et jaan ja siis mingid kuufaasid olid ka. Ja siis mõtlesin, et kuna ma olen sükene autohull, Uljan nagu ma olen, eks ju, et kuna mul oli ka mitu autot, siis ma mõtlesin, et oleks päris äge, et pulmarongi peame ju kindlasti tegema ja oleks päris äge panna pulmarongi siis etteotsa kõik minu autod, mis mul too hetkel olid. Mul oli too hetk Aadu, mul oli Kirsika ja mul oli ka Memevän, keda mul kahjuks enam ei ole. Üks asi oli kindel, kõige esimene auto pulmarongis pidi olema Aadu, sest et Aadu oli minu kõige esimene auto ning lisaks sellele ilma Aaduta poleks ma hakanud võib-olla oma abikaasale meeldima, sest et talle meeldis see ennem. Nii et Aadu peab olema kõige esimene auto pulmarongis. Sealt järgi oli plaan siis panna Kirsika, kuna ta näeb väga esitlusväärne välja oma vanuse kohta. Siis Memevän, mis ei olnud just eriline iludusauto ja sealt edasi siis kõikide siis teiste külaliste autod. Suureks probleemiks oli aga see, et ainukene auto, mis too hetk sõitis, oli Memevän. Ja siis tekkis mul suur plaan, et paneks siis need 2 Audi 80 ka sõiduvalmis. Ja kuna kõige tähtsam oli Aadu, siis kohe tuli alustada Aadust ka. 7. mai aastal 2021 oli siis see päev, kus me hakkasime Aadut üle 2,5 aasta jälle liigutama ja teda siis tagasi elule uitsitama. Aadu seisis enam-vähem seal, kus kohas see Ford Galaxy praegu on. Võib-olla natuke tagapool, aga sellel ei ole tähtsust. Kuna Memevän oli ainukene auto, millega me saime siis too hetk sõita, siis oli meil vaja väga Memeväni abi. Kuna Aadu oli seisnud 2,5 aastat, siis tal olid ilusti pidurid kinni roostetanud, nii et käsitsi teda lükata ei õnnestunud. Et saada teda ilusti töökoja poole, vedasime teda siis nööriga nii ligidale töökojale, kui me saime niimoodi, et Memevän oli juba otsapidi sees ja kui enam kaugemale ei saanud, siis tagurdasin Memeväni töökoja ja Aadu vahelt välja, sõitsin Aadu järgi ja lükkasin Memeväniga lihtsalt Aadu siis ilusti töökotta, kus saime alustada tööd. Mis koda see töökoda on siis, kui seal tööd ei tehta? Mingisugune siht oli meil juba ilusti silme ees, sest et mul oli ülevaatuse nimekiri olemas, mis viimasel ülevaatusel halvasti oli. Selleks oli siis see, et sumps oli aukus, tagumiste piduritega oli midagi viga ning kindlasti mul ei olnud ka siis akut peal, kuna 2,5 aastat tegi eelmise akuga oma tööd ning elementaarne hooldus. Hoolduse raames tegime talle ära ilusti õlivahetuse ja vahetasime ära kõik 4 küünalt ning kui see oli tehtud, siis hakkasime vaatama, mis oli vaja veel teha. Võtsime selle viimase sumpa siis lõpp-püti alt ära ja üritasime siis piduritele ligi saada. Aga jällegi Aadu oli 2,5 aastat seisnud, nii et enamus rattapolte, kui mitte kõik, olid nii kõvasti kinni kiilunud, et me saime esimesel päeval perekondliku üritusena siis lahti
juhipoolse esiratta ja kõrvalistujapoolse tagumise ratta. Üksinda ei saanud, tuli ka appi Kege ja Äi, kes aitasid siis neid polte lahti väänata ja osad keerasime ümaraks, osad ei liikunud üldse, osad saime kätte. Esimene päev oli küllaltki pikk, alustasime kuskil hommikul kell 11 paiku, lõpetasime õhtul kella 8 paiku ja nagu ma ütlesin, oli perekondlik üritus, ei olnud ainult mina, vaid oli ka Kege ja Äi ning lisaks, kuna mul ütles õlg üles poole sumpa kruttimise pealt, siis ka abikaasa sai käed mustaks, ronis auto alla, et seda sumpat siis korralikult kinni keerata. Kuna too hetk me elasime Tallinnas, mitte siin, siis järgmine kord, kui ma siia sattusin, oli 10. mai, kui ma tulin täiesti üksi, et puhastada neid pidureid, millele meil hetkel ligipääs oli, ehk siis juhi poolt eest ja kõrvalistuja poolt tagant. Ja siis võtsin kaasa ka kanistriga kütust, et saaks esimest korda üle 2,5 aasta auto käivitada. Kuid ega ta tegelikult käima ei tahtnud minna. Selleks, et bensukas käima läheks, on vaja 3 asja. Õhku, sädet ja kütust. Õhk oli olemas, säde me kontrollisin ka üle, nii et ainukene asi, mida mul ei olnud, oli kütus. Kuna ma päris täpselt ei teadnud, millest alustada, siis hakkasin lahkama kütusepumpa, vaatasin, et kas töötab või ei tööta, aga kuna ma ei tea elektrist mitte kui midagi, nagu ma olen korduvalt öelnud, siis ei saanud ma sotti, kas viga oli täpselt selles või mitte, aga kütusepumba võiks ju ikkagi igaks juhuks ära vahetada, äkki läks läbi. 18. mail 2021 võtsin suuna siiapoole ja kõrvalistuja pingis olid mul Aadule igasugused varuosasid kaasas. Nagu ma eelnevalt mainisin, meil oli probleeme rattapoltidega, nii et üks varuosa, mis kaasa tuli, oli kõik uued rattapoldid siia, et nende jaoks, mis me päästa ei suutnud ja need, mis me tegelikult ära pääsime, ega need ka parimas seisus ei olnud, nii et mõttekas oli panna siis kohe juba uued. Nii et suurem osa päevast veetsime sellega, et puurisime välja need poldid, mida kätte ei saanud ja need, mis olid täiesti ümaraks läinud, proovisime veel kätte saada siis vastukeermega padrunitel abil, ehk siis need, mis söövad ennast ise kinni, et saaks ikkagi ilusti ja lahti need. Teise suure osa tollest päevast veetsime peapidi kütusepaagis. Miks mul läks nii kaua, sa võid küsida? See on sellepärast, et kütusepump on seal ilusti paagi sees, kus on bensuaurud, mis panevad pea ringi käima ning teiseks, ega ma eriline nobenäpp ei ole. Peale kütusepumba vahetust proovisime veel kord käivitada saada autot, kuid edutult. Ikkagi ei olnud mitte mingisugust võimalust, et see auto läheks käima, nii et tegin kiire FaceTime kõne Rasmusega, vaatasime üle, kuidas ma selle kütusepumba olin ühendanud ning leidsime, et ei tea, kas on üldse kütusepumbas viga või kui on, siis võib olla viga nendes ühendustes, mis ma tegin uuele kütusepumba juhtmistikule. Järgmine kokkusaamine toimus 30. mai ja siis tuli appi ka Rasmus, sest et mina tõesti ei saanud aru, miks see auto enam käima ei läinud ning meil oli kahtlus, et ma ei osanud väga ilusaid ühendusi teha sellele juhtmistikule, mis seal kütusepumbas siis oli, nii et Rasmus tuli ja vaatas üle. Ühendused olid muidugi halvad, aga no ei läinud ikkagi käima, kui me uued ühendused tegime. Õnneks ma olin võtnud ka kütusefiltri, nii et vahetasime ka selle ära, kuid ka siis ei juhtunud mitte midagi. Siis mõtlesime, et huvitav, kas see mootor üldse suudab ennast käima ajada. Lasime natukene brake cleanerit või mingisugust muud taolist ainet siis sissevõtu kopsikust sisse ja niimoodi saime isegi auto käivituma ja saime hoida teda natuke aega ka käimas. Kuid me ei saa ju autot kasutada pulmarongis, kui see sõidab ainult eetri pealt, mida peab siis ise sisse pihustama. Nii et hakkasime siis vaatama kõiksugu muid võimalusi, mis võiks peatada selle auto tööd.
muidugi, ega kui probleem ei olnud kütusepumbas, siis vahetada ju ikka võib. Selles suhtes, et ega see autole kuidagi kahjulik ei ole. Aga me hakkasime siis vaatama Rasmusega igasuguseid muid asju, mis võisid tekitada seda probleemi, et auto käima ei lähe. Ja siis Rasmus avastas, et mul on siin selline plokk, mis on kinni niputatud ja siin on mingid releed, mingid juhtmestikud, mis nägid välja suhteliselt ise tehtud. Nagu me mäletame Kirsika videost, kui me diagnoosisime, või vähemalt üritasime diagnoosida, miks mul suunatuled ei tööta, siis me käisime korraga selle auto juures releesid vaatamas ja ütlesin Rasmusele, et tema tegi selle korda, mida ta ise too hetk isegi ei mäletanud, aga tänu sellele, et ta korda tegi need, saime auto ilusti käima. Kui me juba auto käima saime, siis oli vaja ju kohe ka testida seda, kas me saame esimest korda üle 2,5 aasta siis auto omal jõul liikuma. Ning me saime. Oh my god. Maja ees sõitis auto nii edukalt, et isegi käisime proovisime natukene suuremat ringi ning see auto ei valmistanud mitte ühtegi pettumust. Miinus muidugi see fakt, et kenakas ei laadinud. Niisiis järgmine kord, kui ma siia tulin, võtsin ma kaasa omale uue keneka ja vahetasin ta ära. Kui ma selle keneka ära vahetasin, siis oli juba 16. juuni ja too päev oli suhteliselt lahja selle auto mastaabis. Vahetasin ära keneka, ainuke asi oli see, et see keneka regullpolt siin või pingutuspolt, see läks puruks, nii et käisin siin ühes kohalikus lammaris, ostsin omale uue regullpoldi, regullisin ära ja töötas. Auto oli nagu auto ikkana. Sõitis, töötas, väga hästi oli juba. Ning siis hakkas juba natukene kiireks minema. 22. juuni tulin siia, võtsin ära siis esitiiva, kuna see oli täiesti värvist maha koorunud ning värvisin ta uuesti üle. Kas professionaalselt? Ei. Kas koduselt? Jaa. Kas see töötas? Lühikest aega. Mis nüüd viga on? Täpselt samasugune nagu enne. Värvitud ma sain ta ilusti lakitud ja siis mõtlesin, et üks asi, mis mul veel on puudu, et ülevaatusele minna, sest ma tahtsin selle autoga ülevaatusele minna, sest et meie polmad olid 100 kilomeetri kaugusel siit kohast, kus Aadu seisab. Ja ülevaatust takistas veel see, et ma ei saanud juhi just seespoolt avada. Tõmbasin siis ukse lahti ja et ka emet, tross oli katki. Nii et siis samamoodi 22. juunil sõitsin ma Tartu Forssi, et võtta omale siis see tross ja õnnestus saada see täpselt niimoodi, et ma jõudsin 5 minutit enne sulgemist sisse. Nad müüsid mulle trossi, tänasin ja panin jooksuga minema, et kõik saaksid õigel ajal koju. See oli, ma arvan, et üle 4 või 5 aasta esimest korda, kui see uks tuli ilusti lahti nii väljast poolt kui ka seest poolt. Ja ma olin päris uhke selle üle, olgugi, et mul ei olnud too hetk tiiba küljes. Aga lootused olid kõrged jõuda veel ülevaatuspunkti. Aga selle samal 22. juuni päeval ma ei saanud minna mitte kuskile, sest et oli juba õhtu, ülevaatuspunktidel kinni ja minu tiib ikka veel kuivas värvist. 23. juunil aga ei olnud mitte ükski ülevaatuspunkt lahti, nii et ma ei saanud enne pulmi sellel autole ülevaatust, nagu ma tahtsin. Aga ma arvan, et pulmad on sükene asi, kus sa võid nagu ühekordselt sõita autoga, kui tal ei ole ülevaatust. Ja kuna tal ei olnud ülevaatust nii kaua olnud, siis ega ta registris ka ei olnud. Aga no, see selleks. Pulmad, pulmad. 23. juunil panin siis esitiiva tagasi külge, võtsin ära lopendavad ukselistud,
läksime, panime kütuspaaki ja startisime siis Viljandi. Kõigepealt viisime asjad siis hotelli ära, sest et me peatusime hotellis ja siis läksime, vaatasime pulma kohta, mis oli siis Pinska külaliste maja ja seejärel käisime, sõitsime läbi siis selle autorongi teekonna, mille ma olin siis oma peas ja kaardi peal välja mõelnud ja käisime, vaatasime, kas see on päriselt autoga läbitav, kui suur, kui pikk, kui kaua see ajaliselt läheb. Pulmapäev läks väga hästi. 24. juunil 2021, kui me abiellusime, siis Aadul ei olnud mitte ühtegi viga, mis oleks võinud meid takistada. Me saime ilusti käia Lossimägedes pildistamas, jõudsime siis peopunkti. Peopunktis tegime ka veel pilte ja järgmine päev jõudsime siis ka ilusti sealt Pinska külaliste majast tagasi hotelli, kus laadisime kõik asjad peale ja sõitsime kodu poole. Terve selle relatiivselt pika sõidu, sest et auto oli 2,5 aastat seisnud ja see oli minu arust oli üsna suur sõit, mingisugune 200-300 kilomeetrit. Terve selle sõidu aja mitte ühtegi probleemi Aaduga. Ta ei surnud välja, ta ei puterdanud, ta ei kuumenenud üle, ta jõudis ilusti temperatuurini, kõik tuled, viled töötasid, signaal töötas. Ma ei tea, lillepukett püsis kapoti peal, kõik oli lihtsalt ideaalne. Kuniks me jõudsime täpselt siia. Nagu näha, seal on töökoda, seal on minu autode romula ja me jõudsime siia ehk me jäime seisma mõnisada meetrit majast. Auto hakkas puterdama, suri välja, jäime siin seisma ja enam käima ei läinud. Nii et pidime lükkama ta siit maja ette, et me saaks kõik asjad auto pealt maha laadida ja siis maja eest lükkasime ta tagasi sinna kohta, kus ta siis praegu seisab, kus ta on seisnud jälle mingisugune üle 2 aasta. Väike vahemärkus. Kui sulle meeldis see video, sa võid julgelt visata sellele like'i. Kui sa seda juba teinud ei ole, siis kindlasti subscribe mu kanalile. Nii saad sa teada, kui jälle mingisugune uus autoteemaline video väljas on. Ning alla kommentaariumisse võid sa kirja panna, võid sa ennustada, mis võis olla selle Audi probleem, miks ta maha suri. Oleks me sõitnud ühe ringtee vähem, oleks võtnud ühe kõrvalpõike vähem, oleks võtnud mingisuguse kurvi natukene sujuvamalt ja me oleks jõudnud maja ette. Kuid kahjuks me ei jõudnud, me jäime tee peale, küll maja lähedale, aga tee peale ja siis pidime lõpuks lükkama ta siia, kus ta on nüüd jälle mingisugune 2 aastat seisnud. Ma olen mõelnud, mis tal viga võis olla, mis võis juhtuda, kuid pole mingisugust lahendust veel proovinud, sest et olgem ausad, see auto on mulle nii palju peavalu valmistanud ja motivatsioon on nagu otsa saanud. Küll aga ma siin vahepeal ikka mõtlen ja vaatan, et see kütuse seier peale seda tankimist enne Viljandi sõitmist, Viljandis ja ka Viljandist tagasi sõites, see kütuse seier oli kogu aeg täpselt sama koha peal, mis tähendab seda, et võib-olla ainukene reaalne probleem on see, et mul sai lihtsalt kütus otsa ja ma ei teadnud, sest et teised pakkusid ka tegelikult, et äkki sai kütus otsa, aga mina alati ütlesin seda, et paak näitas, et mul oli, või kütuse seier näitas, et mul oli veerand paaki sees. Aga samas veerand paaki või niimoodi, kui mul auto võtab mingisugune, ma ei tea, 8 liitrit 100, eks ju, käia Viljandis, käia tagasi, see ei ole niivõrd öko ja see veerandpaaki siin autos ei ole niivõrd suur. Nii et äkki mul tõesti sai lihtsalt küte otsa. Oota, aga mul on aku, mul Aubi peal on aku. Kuule, ma lähen käin korra kiiresti ära. Ma toon kütust, vaatame, kas see läheb käima nüüd. Kas oligi tõesti viga ainult selles. Ning muideks kõik need pulmapildid tegi Maris Puust, Maris Fotographist. Minu arust tulid väga head välja ja soovitan soojalt. Mul on isegi pulmalindid auto küljes veel 2 aastat hiljem. Muidugi see tiib on nagu ta on ja ülejäänud auto ka, aga pulmalindid. Jäi! No nii, let's get this bread,
aku on siin. See ei ole küll täiesti täislaetud aku, aga midagigi võiks käima panna. Küte on sees. Vaatame, mis saab. Proovime siis. Ma aku klemme ei hakka kinni panema, sest et ega ma temaga sõitma plaani hakata. Pole igasuguseid neid vedelikke ja mis iganes asju. Aga vaatame, mis saab. Süüdan. Pump pumpas. Vaatame, mis saab. See aku vist oli tühi. Kui on halb ühendus lihtsalt. No, vaatame. No, stardivool on isegi olemas, Oho! Läkski käima, ainult et mulle nõli tuli, nii et paneme kinni, enne kui teeme mingisuguseid pöördumatuid kahjustusi. Mõnus bensuais on üleval. Ja mul on õli suurema tõenäosusega veidi vähe võitu ja sellepärast see andis mulle õlitule. Aga me saime selle käima, mis tähendab, et kogu lootus ei ole kadunud. 2 aastat. Ma mõtlesin, et midagi on siin mäda. 2 aastat oli mul lootus kadunud. 2 aastat mul ei olnud motivatsiooni. 2 aastat ma ei viitsinud. Ja mul oli kogu aeg kütus otsas ja valetav kütuse seir. No jah, lootus on tagasi. Siit saab edasi minna. Prioriteedid on mul ikka enam-vähem samad. Kõigepealt X5 talveks valmis, pereauto ja muu selline. Kirsika näeb märksa varem välja kui Aadu. Aga nüüd, kui ennem oli prioriteedid see, et Aadu või Daisy, et kumb. Mõlemad on siuksed õnnetud, mõlemad ei tööta, mis iganes. Lootus suureneb, võib-olla on Aadu veits parema prioriteediga. Kes teab? Igastahes, kui sul meeldis see video, siis viska like. Kui sa juba ei ole teinud seda, siis kindlasti subscribe minu kanalile. Nii saad näha, mis minu autodega saab. Ja alla kommentaariumisse sa juba andsid märku või ennustasid, et mis veaks oli, nii et vaata nüüd oma kommentaari ja saad selja peale patsutada, kui sa ütlesid, et lihtsalt on küte otsas.